Tá mé seo nniu a Léana na bhfia nó a Dtírs Meadow mar a thugtar ní sé. Seo an barna idir an taobh chuid na Sliabhte an na Sliabhte airde agus an taobh ó dheas atá rudbog níos ísle. Agus mar tí tú tá Sliabhte thar timpairín ar fádan seo mar tá Slieve Muck, tá Droim Lí ceart na galam, tá Slievenamuck, Slieve spelga, Slievenamuck, agus Slieve Carn. Nis san 8 hís déag bhí Anya Miller naid seo trá mar a bhí Léana an rí, agus an fá bhí tíomhhéirde sin na go cead ag muid na héite na bhFia chuirmeach ar féireach Ciarán Mac seo. Rih aimsir an gáirte mhór ahan saoú bhíú naid seo bio le gearsaí agus mrá ógad an chuid mó mar bagreachlíú hacht an seo leis na bhFia chuir ar féireach ahan saoú ar na Sliabhte seo agus caiithú siad chuideama ag mascan ima agus ag buint móna agus rudaí mar sin. Agus sin an tlaachtas a bhí an taine a bhí an tlaachtas sin na bhiltethas agus bhíú cónaí ar na daoine sin na mraóga sin I mothóga déanta as mún agus clotha agus amad. Agus tá iirsmíad sin le feiceáil éitéigean sa bhún atá tíomhhéirdú. Agus dag an tlaachta sin an bhiltethas rion ar chud de lagaidim na héite seo mar hampla Slievenamuck, Slievenamuck agus Díorchos mo chórann seo tá lag na gailí an. Nis bhí an dú agla ar na daoine seo rih na caileacha mar híl siad go deochú na caileacha amach agus an baine agus an im a goidú. Agus is dótha gur chreid siad go raibh caileach ina cónaí in san glan bag os mo chórann seo. Maidir leis an aim sin Léana na bhfia nó Dtírs Meadow, ní fisce cinse cas ar hanig an taim sin ach tá scéal is seanachas na háite faoi duine muoigh Sliabh Fia in sa ceantar seo agus scíal sé saiad ar ní ach in éid sin an Fia a bhfuil sé duine de chuid na háite seo. Agus híl sé gur bhhair sé an duine sin agus bhí sé cúbriste fa sin gur caiith sé chuideal de híal ag déanú aithrí margheall ar an rud a rinn sé nó a híl sé gur déanta aige. Ach go déarnach ina híal fuair sé amach gur tháinig an duine slán ó gáirtú. Agus tá sin le lig ar leach an doras a go tíon.